Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha momentu ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk dala ida tan leitura sagrada sira ne'ebé mak ita rona iha domingu, 2 de fevereiro 2020. No domingu ida-ne'e mós ita hakarak selebra hanesan domingu Apresentação do Menino Jesus no Templo e a Purificação de Nossa Senhora. Entaun, iha leitura tolu, husi primeira leitura, Salmo Responsoriál, no segunda leitura, no Evanjellu São Lucas nian, hato'o mai ita buat rua importante ne'ebé mak ita mós hakarak atu rekoñese, ita mós hakarak reza, ita mós hakarak medita no kontempla. Ita haree figura haat iha ne'ebá, ne'ebé mak hasoru malu iha templu. Figura haat ne'e mak José ho Maria, no Simeão ho Ana. I figura haat ne'e hasoru malu ho labarik ida, ho bebé ida naran Menino Jesus. Entaun Maria ho José reprezenta família ne'ebé mak lori sira-nia oan ba iha templu atu hasa'e labarik ne'e, atu sai labarik santu, labarik sagradu. I mós Ana no Simeão simu labarik ne'e, rekoñese labarik ne'e hanesan grasa ida ne'ebé mak Na'i Maromak fó. Entaun, iha aspetu rua be ita hakarak haree hamutuk mak ne'e. Primeiru aspetu iha selebrasaun Apresentação do Menino Jesus nian mak ida-ne'e. Katak Na'i Maromak nia Oan Jesus aprezentadu ba umanidade. Katak Na'i Maromak nia Oan Jesus, ninia prezensa iha duni ita-nia leet, iha duni ita-nia moris. I agora ita husu grasa importante ida mai ita ida-idak, oinsá mak ita lori mentalidade aprezentasaun Na'i Jesus nian, Menino Jesus nian, iha moris loroloron no ba ema seluk. I nune'e mós oinsá iha moris ita haree, rekoñese Na'i Jesus nia prezensa liuhusi ema seluk. Entaun, aprezentasaun mak ida-ne'e, iha ida, ita rasik aprezenta Jesus ba ema seluk, iha parte seluk, ita rekoñese no haree no simu ema seluk aprezenta Jesus mai ita. Ne'e primeira parte ne'ebé mak ita hakarak medita no kontempla hamutuk iha domingu, 2 de fevereiro 2020, loron Apresentação do Menino Jesus nian no purifikasaun Na'in Feto nian. Segunda parte, ita haree husi parte Simeão no Ana nian. Sira na'in-rua rekoñese, sira na'in-rua simu katak Jesus hanesan duni ida ne'ebé mak Na'i Maromak promete tiha ona. Iha kedas Antigu Testamentu, iha kedas prosesu revelasaun nian, iha kedas prosesu inísiu Na'i Maromak hakarak soi ita ema. Ita kaer ba espiritualidade inasiana nian, Santu Inácio hanorin ita katak iha ita-nia moris hanesan ema, rekoñese nafatin katak iha kedas inísiu Na'i Maromak hanesan komunidade divina, iha Na'i Maromak nia planu salvífiku, Maromak sempre hanoin atu soi ita ema. Entaun, aprezentasaun Menino Jesus iha templu, a purifikasaun Na'in Feto ninian iha templu, iha domingu, 2 de fevereiro 2020 ne'e, fó mai ita buat importante tolu ne'e. Ida husi ita-nia parte, ita aprezenta, ida fali ita rekoñese ema seluk aprezenta mai ita. Ne'e ita haree husi parte José no Maria nian. Lori sira-nia oan ba aprezenta. Entaun ita ida-idak iha moris husu grasa ida-ne'e. Atu ita aprezenta beibeik-beibeik, no aprezenta ba nafatin Na'i Jesus Maksoin. Ida ne'ebé mak fó mai ita, Na'i Maromak fó mai ita hanesan prezente ida. Iha parte ida seluk mós, ita rekoñese, hanesan Ana no Simeão rekoñese katak Kristu, nia mak Maromak ninia Oan. Nia mak Na'i Maromak promete tiha ona, iha kedas início da história da salvação. Iha kedas Antigu Testamentu. Iha kedas profeta sira-nia ibun. Liu kedas husi liurai sira-nia ibun. Liu kedas husi Antigu Testamentu nia istória, dehan momoos mai ita katak Na'i Maromak promete katak nia rasik sei haruka nia Oan mak atu soi ita ema, soi umanidade ne'e. Katak ita haree iha Jesus, ita rekoñese, ita simu katak komunidade divina Na'i Maromak nian, Aman Maromak, Oan Maromak, Espíritu Santu Maromak, haruka Oan ida-ne'e, Oan-Mane mesak ne'e, segunda pesoa ne'e, tun mai atu soi komunidade umana. Komunidade divina tun mai mundu soi komunidade umana. Liuhusi Na'i Maksoin. Jesus mak Na'i Maksoin. Ita buka atu aprezenta Jesus ba malu iha ita-nia moris tomak. Dezeju ba imi hotu, domingu aprezentasaun ida ne'ebé mak lori aprezentasaun Kristu nian ba hotu-hotu nia fuan. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.